Аан дойдутааҕы хомус киинигэр уонна түмэлигэр 1703 кэриҥэ, кэриҥэ хомус баар. Олорго биир дьоһун миэстэни ылар саха аатырбыт ууһа Мэҥэ Хаҥалас Табаҕа нэһилиэгиттэн төрүттээх Семен Иннокентьевич Гоголев Амынньыкы Уус оҥорон айан хаалларбыт хомустара буолаллар. Бүгүн биһиэхэ студиябытыгар ыалдьыттыы кэллилэр аан дойдутааҕы хомус киинин уонна түмэлин директора Дмитрий Дмитриевич Бестинов уонна научнай үлэһитэ Туяра Анатольевна Жиркова. Үтүө сарсыарданан. Үтүө сарсыарданан. Амынньыкы уус саха хомуһун сайдыытыгар суолтата туохханый уонна кини хомустарын уратыта баһаалыста. 1991 сыллаах ити конгресс кэмигэр бу хомус күрэҕэ диэн анаан ыыттахтара дии. Бу ыыталларыгар хүннүнэн бу онно дьүүллүүр сүбэ хомуһу дьэ хайдах быһыылаахтык хаха хомуһу манна күрэхтэһии ыытабытый диэн быһаараллар. Ол быһаарыыларыгар кинилэр бу амынньыка хому амынньыка оҥорбут хомуһун быһыытынан таһаатынан ол конкурсу оҥороллор буоллаҕа дии. Ол оҥорбуттарыгар бу бастаабыт үс уус Роман Ильич Готовцев, бу Төлөн уус, ону кытта бу Үрүҥ уус, ким Чөмчөөйөп Чөмчөө уус кинилэр бу хомустара бастаан таххаллар уонна оттон ити кэмнэртэн ыла дьэ бу хаха дьонугар хаха өйдөбүлүгэр бу саха классическай хомуһа бу амынньыкы хомуһун быһыытын таһаатын курдук диэн өйдөбүл үөскээн киирэн барар. Ити курдук холобура кини кылаатын эттэххэ оттон бу уһанар дьоҕуругар киниэхэ болҕомто уурар буллахха бу кинини быһаччы утумнаабыт дьонунан уонна киниги алтыспыт дьонунан Борис Федорович Неустроев Мандар Уус уонна Роман Ильич Готовцев Мындыр Уус Ити дьоннор бу кылгас да кэмҥэ буоллар бэйэлэрэ алтыһан, кини үөрэҕин утумнаан, уопутун үллэстэн үлэлэспит дьоннор буолаллар. Онтон бу Хомус Уйбаан Иван Егорович Алексеев биһи президеммит бу бэлиэтээһининэн бу кини уһанар ньыматын элбэхтэ көрбүт, эмиэ кэтээбит, үөрэппит, кинини кытта доҕордоспут киһи буолар. Онно кини бу мин этэр мин болҕомтоҕо ылан көрөр буоллахпына бу хомуһун тылын хатырыыта кини кини олус ураты уонна бу ону кини дэгиттэр баһылаабыт үрдүк таһымҥа баһылаабыт киһитэ диэн этэр. Онутун бу хатарар ньымата кинини бэйэтэ туһунан оҕус эбэтэр ынах мууһун ылан бу боруһу курдук мэлийэн баран ону ууга хуурайан дьэ ол онно бэрт кылгас түгэҥҥэ бу эллээбит быкаайык тимирин ону уган ылан хатарар эбит. Дьэ ол хатарбытыттан кинини оннооҕор быһах иэҕиллэн хаалар дии. Ол эрэн бу хомус тыла кинини иэҕиллибэт, ол ону иэҕиллибэт гына. Аны бу таттахха ардыгар наһаа хаххаппыт тимир тосту ыстанан хаалар, ол онно тиэрпэт гына кини олус бу үчүгэй тыаска тиэрдэр гына уонна дэгиттэр баһылаабыт киһи буолар. Ити курдук кини холобура сүҥкэн кылаата ураты бу хаха дьонугар эргэтигэр бэлэҕэ. Оннуттан бу Хүрбэһи сүүйэ икки саҥарыттан дьэттэн кини аата бу хомус хомус эйгэтигэр уустарга кини аата билиниллэр. Иккис Аҕа дойду сэриитин кэнниттэн хомус умнулла быһыытыйбытын кэнниттэн иккис тыынын биэрбит сөргөхсүппүт киһинэн кини буолар буолла дии. Ол иһин кини аата историяҕа улаханнык киирбит уонна кини бэйэтэ икки тыһыынчаттан тахха хомуһу оҥорбут бэйэтин үйэтигэр. Уонна төрөппүт кыыһа Федора Гоголева холобура виртуоз хомусчукка тиийэ үөннэн таххыбыта. Онтон дьэ бу тоҕуон сыллардаах Аминьякуус бирииһигэр уустарга аналлаах республиканскай күрэхтэр буолбуттар дии бастакытын. Онтон дьэ бу бу сылга туох тэрээһиннэр буолаллар кини бу 105 сылын көрсө. Онтон тоҕуһун сыллаахха ол тэриллибит буолана өссө 2013 сыллаахха сүүс саһыгар анаан бу Амыньыкы Мичээрэ диэн күрэх эмиэ хомус уустарыгар, саха хомуһун уустарыгар буолан ааспыта. Онно бу бастаабыт хомус холобура Иван Кононович Колодезников хомуһа буолар. Ол хомустар сорохторо кэлэн тураллар, Амыньыкы уус бэйэтин хомустара кэлэн тураллар. Уонна бу төрөөбүт дойдугутугар Мэҥэ Хаҥаласка Майа сэлиэнньэтигэр краеведческай музейга выставка арыллаары турар. Бу ый Хүрбэ аҕыс чыһылатыгар Амыньыкы Мичээрэ диэн, ол онно тахсан туруохтара Амыньыкы бэйэтэ оҥорбут үлэлэрэ, ону таһынан бу 2013 сыллаах буолбут конкурс үлэлэрэ таххан туруохтара. Уонна ону таһынан былана 29 чыһылаҕа хомуһу оҥорууга Амыньыкы оҥорбутунан кини уола уонна үөрэнээччитэ Роман Ильич оҥороннор уустарга опыттарын үллэстэр семинар практикум диэн буолуоҕа. Туйаара дьэ бу Амыньыкы уус хомуһугар онньоон иһитиннэриэххэ эрэ көрөөччүлэр битиэр. Бу былаана Амыньыкы уус аатырбыт биһиги хомус уйбааммытыгар оҥорон биэрбит хомуһа. Олох кылгастык. Олох кылгастык бириэмэбит отой кыра хаалла. Күндү көрөөччүлэр, биһигини кытта сарсын көрсүөхпүт эһигини кытта. Барыгытар ситиһиилээх күнү баҕарабыт. Көрсүөххэ диэри.